Ulutsha lwaseBloemfontein luthezeke amandla emva kokuba amaxwebhu ezicelo zomsebenzi iiCV efumaneke lahlwe ngaphandle kwenkampani evelisa amandla. All of us, we need work. We need to take care of ourselves and our kids. So if you don't have work, it's going to be difficult if you don't work and you are searching for a work. The next thing, this is what happened. Abahlali baseBloemfontein baphelelwa ngumonde bathi kutyabula iipokoto zabo ukuzingela izithuba zemisebenzi. I just wish that our education system could just change, just to help us that we must just create our own jobs instead of going to work for other people. In terms of unemployment rate, it affects the performance of the school as we check the background of the learners. Their parents are not working. Kusenjalo, inkampani evelisa amandla umbane ithi iqhuba uphando ngeeCV ezifunyenwe zithe chithisa ngaphandle kwamasango ayo. Oku kwenzeka emva kokuba indoda ethile ithe yaxambulisana nonogada kumasango ale nkampani baxhiphula ibhokisi ekufakwa kuyo izicelo zomsebenzi balahlela esitalatweni amaxwebhu aneenkcukacha zolutsha obelufake izicelo zomsebenzi. We are going to re-advertise all those positions because the problem is, remember, some of the people's CVs have been thrashed and some were banned. So it will be unfair to proceed with the process, whereas other people's CVs that they had submitted, are no longer there. Ingcali zixhalabile kukulibaziseka kokuvulwa kwamathuba emisebenzi ngenxa yoqoqosho olubhetyebhetye kunye nogilikanqu wentsholongwane icorona.